nubes veo yo. El día de la fogata llegó. Voy a hacer que nieve hoy. El día de la fogata llegó. El viento hoy dará un show. ¡Qué diversión! El día de la fogata llegó. El día que me gusta cantar. Ding dong, ding dong, ding. Muchos pais aquí habrá. Ding dong, ding dong, ding. Ocupados hoy estamos, a los Wendigos evitamos y una canción cantamos. El día de la fogata llegó. Hoy vamos a decorar. El día de la fogata llegó. La perfección no se puede comprar. El día de la fogata llegó. No puede haber ningún error. Ya se rompió. El día de la fogata feliz. Día de la fogata feliz. Día especial. El día de la fogata llegó. Hola, Starlight. ¿Lista para celebrar tu primera víspera de la fogata aquí en Ponyville? Estaba pensando que quizá no lo voy a celebrar. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad. My little pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras, diversión. Es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable Es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es My little pony. Siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. ¿No celebrar la víspera de la fogata? Solo creo que esa celebración es algo tonta. Cuento del día de la fogata. Es un día principalmente dedicado a los regalos y a los dulces, ¿cierto? ¿Y por qué te negarías a obtener regalos y dulces? ¡Es una locura! Creo que lo que Spike quiere decir es que el día de la fogata va más allá de regalos y dulces. Es un tiempo que se comparte con los amigos y la familia para celebrar un día muy importante en la historia de Equestria. Creo que los ponis lo usan como excusa para cantar canciones tontas y divertirse, no para recordar una vieja historia. Quizá no has escuchado una historia del día de la fogata adecuada. Ponis, Pegasos y unicornios cantaron alrededor de una fogata para luchar contra el invierno eterno causado por los Wendigos. Todos los potros se saben esa historia. Esa historia no. Mi historia favorita de estas fiestas. El cuento de la víspera. ¡Eso me encanta! Esta es la historia de una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost, que odiaba la víspera de la fogata. Todo empezó hace muchas lunas en Canterlot. Todos los hogares en Canterlot estaban llenos de espíritu festivo. Todos los hogares, excepto uno. Se decía que Snowfall era casi tan erudita como Starswell el barbado. Casi, pues todos los ponis saben que Starswell era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Ya sé, Star Swirl era asombroso. Sí, el punto es que Snowfall también era una unicornio poderosa. Ella quería ser perfecta. Cualquier otra cosa era una pérdida de tiempo. Bueno, este lote está arruinado. ¡Snowdash! Snowdash era el asistente leal de Snowfall. ¿Qué necesitas? Limpia todo ese desorden. Esos tontos ponis estaban sonando esas molestas campanas en la ventana y me hicieron perder la concentración. Wow, hay ponis que disfrutan la víspera de la fogata. ¿De dónde habrán sacado esa loca idea? No hay nada que celebrar hoy. La víspera de la fogata es una amenaza. Un día peligroso para toda Equestria. ¿Peligroso? ¡Es asombroso! Es el día en que recordamos cómo los unicornios, Pegasos y ponis se unieron en amistad para vencer a los Wendigos. Esa tonta leyenda es el problema. Decirle a todos los ponis que cantar canciones y ser amables resuelve todo. He pasado años estudiando magia y así no funcionan las cosas. Creo que no estás entendiendo el punto. Trabajo duro, aprendizaje y usar tus habilidades para mejorar Equestria. Esa es una meta digna para todo pony. Pero adelante, si quieres irte a casa temprano, ignora todo el trabajo que tienes y pasa el resto. Ay. Odio la víspera de la fogata. Todo Equestria estaría mucho mejor si nos saltáramos ese tonto día de celebración.